sing, free at last. Free at last, he has ransomed me, oh, his grace runs deep. While I was a slave to sin, Jesus died for me. Yes, he died for me. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. You sing, who the Son sets free, who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. My joy. I'm chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I'm chosen, I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am, I am who you say I am. Who the Son, who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. Come on, church, you sing with us. In my Father's, in my Father's, there's a place, place for me. I'm a child of God. Yes, I am. Let's sing that again. Who the Son, who the Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e fakaʻofoʻofa, pea ko e fakakoloa ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kitautolu ke tau haʻu ki hono Saione, ke tau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō, kae pehē foki fanongo ki heʻene folofola. Tau aʻu mai eni ki he ʻuluaki, ki he fakaʻosinga ʻo e ʻuluaki māhina ʻo e taʻu foʻou ko eni. Tau vakai ki ai, pea ta ʻilo fakapapau, ko e nima lelei, ko e kelesi pē ʻa e ʻEiki ʻoku ʻi ai. ʻOku ʻoatu eni ʻa e fakamālō mo e fakafetaʻi kotoa pē ke mou lava mai he efiafi ko eni. ʻOku ou tuʻu heni ke fakafofonga ʻa e faifekau, ʻa Sione Tuʻavakamaʻake, pea pehē ki hono hoa, ʻa hono talitali lelei kimoutolu. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ki he Saione ʻo e ʻOtua ē, pea ko hono Saione pē ʻoku hā mai ai ʻa e langilangi mo e ngeia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ē. Talitali heni foki ʻa e Palesiteni ko Malolo. Sione. ʻEtau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou fakatauange ʻi he efiafi ko eni ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo tāpuekina ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nau ʻaʻahi mai ʻi he efiafi ko eni. ʻA ia ko Oscar Kama, pea pehē kia Malakai, Livai, Langi Kama, pea pehē kia Aaron and Sione Maʻafu. Amen. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne fakafetaulaki kiate kimoutolu, pea ke ne hanga ʻo tāpuekina kimoutolu ʻi he ngaahi fiemaʻu kotoa pē ʻoku mou haʻu ʻaki he houa ko eni ki hono Saione. Tau hoko atu eni ki he konga mahuʻinga ʻe tau fakafanongo maʻu pē, tala maʻu pē konga mahuʻinga ʻo e sēvesi kotoa pē, ko e foaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he tohi ʻa Ngāue pea ko e vahe 20, veesi 35, ʻoku pehē hono fakalea: Kuo fakahā ʻa e meʻa kotoa pē kiate kimoutolu, koeʻuhi ʻi he pehēʻi ʻa hoʻomou ngāue, ʻoku totonu ke mou tokoni ki he vaivai, pea manatuʻi ʻa e lea ʻa e ʻEiki ko Sīsū ʻi heʻene pehē, ʻoku monūʻia lahi hake ʻa e foaki atu ʻi he maʻu ʻa e foaki mai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he ko ʻetau fakakaukau, ko ʻetau pehē pē foaki, ko ʻetau meʻa pē ko ʻetau ʻatamai ko e mole. ʻO toe vavahe atu, toe vaeua ʻa e meʻa ʻoku ou maʻu. Ka ko e folofola ʻoku ne ʻomai ke fakalotolahi kiate kitautolu, ʻamanaki ke tau fou atu ʻi he foaki, talamai ʻoku monūʻia lahi hake, he ʻikai loi e folofola ia. ʻOku monūʻia lahi hake ʻa e foaki atu ʻi he maʻu mai. Te ke pehē nai, ko e hā nai ʻene ʻuhinga, he ko e talu eni ʻoku ou foaki, foaki, foaki au ia ʻoku ʻikai pē ha maʻu mai. Ka ʻoku talamai heni, ʻoku monūʻia lahi hake. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko ʻene fakalotolahi ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu ke fai ʻaki ʻetau foaki. ʻOua naʻa ke fakakaukau ko e mole ʻa ʻeta foaki ʻoku fai. Ko ʻeta invest eni ʻi he puleʻanga mo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi ʻoku haʻana e meʻa kotoa pē he māmani ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou kole heni ki he ongo ʻasa ke nau kātaki. ʻOku fōtunga ʻi heʻeku moʻui he ʻaho kotoa. Tatau pē ʻi he efiafi pea mo e pongipongi, ʻoku ou fōtunga. Tau hake ki he ʻEiki he lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Taʻengata ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke ʻafioʻi ʻemau moʻui he houa ko eni, ʻOtua. ʻOku mau haʻu ki ho Saione ke mau fakafetaʻi ki ho huafa, ka ʻoku mau lotu kiate koe koeʻuhi ko e foaki naʻa mau fai he houa ko eni, ʻe ʻOtua. ʻEiki, ʻoku ke palōmesi kiate kimautolu, ʻoku monūʻia ʻa kinautolu ʻoku foaki atu, ʻe ʻOtua, kiate kinautolu ʻoku maʻu mai. ʻE ʻOtua, ko ʻeku lotu ia Sīsū ke ke tāpuekina e nima ʻo e tokotaha kotoa pē naʻe fai e foaki he houa ko eni, ʻe ʻOtua. ʻOku ke ʻafioʻi koe ʻa e ngaahi fiemaʻu, ʻe ʻOtua, ka ʻoku nau hanga ʻo fakamuʻomuʻa e ʻAfiona ʻi heʻenau moʻui, ʻi heʻenau meʻa kotoa pē ʻoku nau maʻu, ʻe ʻOtua. Ko ʻeku lotu ia ke ke tāpuekina pea hanga ʻo liuliunga kiate kinautolu, ʻe ʻOtua. pehē kia kinautolu, ʻe ʻOtua, ʻoku holi ʻa e loto he ʻoku ke ʻafioʻi ko e ʻOtua homau loto, ʻe ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ʻi ai ha meʻa ʻi he nima ke fai ʻaki e foaki. ʻOtua, kinautolu ʻoku fiemaʻu e ngāue, ʻoku mau loto ʻe fakaava e matapā ʻa e ʻAfiona, Sīsū, kiate kinautolu. ʻE ʻOtua, pea ke tokoniʻi ʻaki kimautolu ʻi he efiafi ko eni. Tāpuekina, ʻe ʻOtua, e toenga ʻemau polokalama he efiafi ko eni. Folofola ʻoku ke hanga teuteu ke fanongo ki ai, ʻe ʻOtua, mau lotu ʻe Sīsū, ke ke tāpuekina hotau tamaioʻeiki, ʻOtua, pehē ki he ngaahi loto kotoa pē, ʻOtua, ʻi he efiafi ko eni, ke nau maʻu ia ʻi he loto ʻoku angalelei, ʻe ʻOtua, he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Lelei mo lāngilangi kotoa pē, ʻEiki, te mau fou atu ai, mau fakafoki pē fakateunga ki ho ʻAlo Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kiʻi tuʻutuʻuni eni ʻoku fakahā atu ko e mei he taki WMA ki he kakai fefine ke mou tuku pē lotu pea mou talitali mai heni ke kiʻi fakataha. Ko ia pē. God is good. And all the time. ʻOku lelei ʻa Sihova maʻu ai pē. ʻĒmeni. Pe ko e kai mīti, pe ko e kai vesitapolo, pe ko e inu e vai, ʻoku kei lelei pē ʻa e ʻAfiona. Amen. Why don't you rise to your feet? It's so good to see you in the house of the Lord. Amen. And even though we see each other maybe Sunday to Sunday, but it's good to see you here. Sometimes we take advantage of that. Ke ʻi ai uike te ke ʻasi mai, ʻi ai uike te ke ʻikai ʻasi mai ki he lotu. Every opportunity you are in the Father's house is something to be grateful for. Amen. So why don't you go be grateful for someone? Give them a high five. Give them a shake of the hands. Give them a hug and welcome them to the Father's house. Amen. ʻOku fiefia, ʻoku fiefia hoku loto, ʻoku fiefia hoku loto, ʻoku fiefia hoku loto, koeʻuhi ko koe. That's it. ʻOku fiefia hoku loto. Amen. ʻOku fiefia hoku loto. ʻOku fiefia hoku loto, koeʻuhi ko koe. You sing, ʻoku fiefia hoku loto. ʻOku fiefia hoku loto. ʻOku fiefia hoku loto, koeʻuhi ko koe. Come on, church, you sing. ʻOku fiefia hoku loto. ʻOku fiefia hoku loto. ʻOku fiefia hoku loto, koeʻuhi ko koe. Te u lele, te u lele, te u meʻe, te u hiva, te u kaila, te u hiki pē ʻa ho huafa. Te u lele, he. Te u lele, he, te u meʻe, te u hiva, te u kaila, te u hiki pē ʻa ho huafa. Come on, you sing. ʻOku fiefia. ʻOku fiefia hoku loto. ʻOku fiefia hoku loto. Yes, Jesus, in your presence. ʻOku fiefia hoku loto, koeʻuhi ko koe. Come on, church, you sing. ʻOku fiefia. ʻOku fiefia hoku loto. In your presence, Lord. ʻOku fiefia hoku loto. ʻOku fiefia hoku loto, koeʻuhi ko koe. Te u lele, te u lele, te u meʻe, te u hiva, te u kaila, te u hiki pē ʻa ho huafa. Yes. Come on, te u lele. Te u lele, te u meʻe, te u hiva, te u kaila, te u hiki pē ʻa ho huafa. Come on, church, you u pasi hoku nima. Te u pasi ʻaki hoku nima. Ē! Te u pasi ʻaki hoku nima. Te u pasi ʻaki hoku nima. Koeʻuhi ko koe. Only for you, Jesus. Te u pasi ʻaki hoku nima. ʻEiki. Te u pasi ʻaki hoku nima. Te u pasi ʻaki hoku nima. Koeʻuhi ko koe. Te u lele, te u lele, te u meʻe, te u hiva, te u kaila, te u hiki pē ʻa ho huafa. Te u lele, te u lele, te u meʻe, te u hiva, te u kaila, te u hiki pē ʻa ho huafa. Te u lele ʻaki hoku vaʻe. Te u lele ʻaki hoku vaʻe. He, he. Te u lele ʻaki hoku vaʻe. Te u lele ʻaki hoku vaʻe. Koeʻuhi ko koe. Just for you, Jesus. Te u lele. Te u lele ʻaki hoku vaʻe. He, he. Te u lele ʻaki hoku vaʻe. Te u lele ʻaki hoku vaʻe. Koeʻuhi ko koe. Te u lele, te u lele, te u meʻe, te u hiva, te u kaila, te u hiki pē ʻa ho huafa. Come on, church, let's lift up his name. Te u lele, te u lele, te u meʻe, te u hiva, te u kaila, te u hiki pē ʻa ho huafa. One more time. Te u lele, te u lele, te u meʻe, te u hiva, te u kaila, te u hiki pē ʻa ho huafa. We worship you, Jesus. You're worthy, yes, you are. Yeah. You're worthy, worthy. Mau hiki koe ʻEiki. You're worthy, worthy, worthy. Mālō Sīsū. You're worthy, yes, you are, Jesus. We worship you. Ko koe pē ʻEiki te mau hiki. Ko koe pē te mau lele ki ai, Sīsū. It is you and only you alone. We worship you in this place. Come on, church, you sing with us. Ko koe pē. Ko koe pē. ʻE lea ki ai. ʻA ʻeku hiva. Come on, church, you sing with us. Ko koe pē. Ko koe pē. Hey, Jesus. ʻE lea ki ai. ʻA ʻeku hiva. He ʻoku ke mahulu. He ʻoku ke mahulu. he meʻa kotoa. Come on, you sing. Ko koe pē ngāue ki ai. Ko koe pē. Jesus. ʻE ngāue ki ai. ʻA hoku nima. Meʻangāue ʻEiki. Use us for your glory. Come on, you sing. Ko koe pē. Use our hands and our feet, Lord Jesus. ʻE ngāue ki ai. ʻA hoku nima. Come on, why don't we lift our hands to heaven? You sing. He ʻoku ke māʻulu hake. He ʻoku ke māʻulu hake. He meʻa kotoa. Yes, you are, Jesus. Ke māʻulu hake. He ʻoku ke māʻulu hake. He ʻoku ke māʻulu hake. He meʻa kotoa. Come on, why don't we worship him in this place? You're worthy, Jesus, you're worthy. Maʻuhiki ko e ʻEiki. ʻOku ke māʻulu hake. You're worthy, Jesus, you're worthy, Lord. Maʻuhiki koe. We worship you, Jesus. We worship you, Father, yeah. Come on, church, you sing with us. Oh, We worship you, Lord. To worship you I live. Yes, Lord. To worship you I live. I live to worship you. That's why you created us, Jesus, to worship your holy name. Come on, you sing. To worship you I live. To worship you I live. I live to worship you. Come on, church, you sing with us. To worship you I live. To worship you I live. To worship you. To worship you I live. I live to worship you. To worship you, yeah. To worship you I live. To worship you I live. I live to worship you. why we live. That's why we're here, Jesus. To worship you I live. To worship you I live. I live to worship you. Come on, let's sing it one more time. To worship you, yeah. To worship you I live. To worship you I live. I live to worship you. Oh, oh, oh. To worship you. Holy Spirit, you are welcome here. Come on, church, why don't you sing with us in His presence? Oh, yeah. You are worthy, yes, you are. You are worthy, Jesus. Mālō Sīsū. Thank you, Jesus. You're worthy, yeah. Come on, why don't you give Him a shout of praise in this place? He's the King of kings and the Lord of lords. He's worthy of our praise. Tapu mo koe, langilangi mo ia ʻEiki. You're worthy, Jesus. Yeah, yeah, yeah. Te ʻi ai ha taimi ʻa e ʻEiki ʻe feʻunga ai ʻemau haʻu kiate koe, he ko e māfimafi ke fakamoʻui mo e māfimafi ke fakatauʻatāina. Mau tuʻu ʻi he ʻao ʻEiki ke mau fakamoʻoni ʻa e ngāue ho Laumālie ʻi homau lotolotonga ni. ʻEiki, ʻoua muʻa naʻa taʻofi hē ka tuku ke hokohoko atu ʻEiki. Ko hono ʻuhinga ko hoʻo folofola ʻEiki ke nofo lelei ia ki he loto ʻo e tangata pea lava ke ne fua, ʻomai toʻulu ko e lahi faufau. He ko e tāpuaki pea mo e fakamonūʻia. Ko ho finangalo ia ʻEiki ke tāpuakiʻi ho kakai ʻo e siasi. Ke taulōfuʻu pea ke fonu mahuohua. Pea mau fakamoʻoni ki ai ʻEiki, houa pea mo e efiafi ko eni. ʻIo, ʻoku ke ʻi heni ʻo ke kau mo kimautolu. Tāpuekina mai hoʻo sevāniti, tamaioʻeiki, folofola mo e teuteu. Ni mohu ʻene moʻui ʻe Tamai, ʻo hoko atu ai pē ngāue lelei kuo ke ui ʻe ia, ʻi he taʻu lahi ʻo ʻene moʻui mo e fāmili. ʻEiki, mau fakafoki atu e ngeia mo e lāngilangi kiate koe. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Mālō ʻaupito. ʻOku ʻi ai e fiefia mo e loto houngaʻia moʻoni. Ko hono ʻuhinga ko hoʻomou toe lava mai ke toe fakakakato ʻetau ouau lotu ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou lavaʻi pē naʻe ʻosi talitali he tokotaha naʻa ne fai talitali ia kinautolu, tau kau fakataha heni, mahalo ko e fuofua taimi eni. Ka ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, tautautefito ki he fāmili Kama, ʻe Langi mo Oscar, pea mo e mokopuna Lote, naʻa ma talanoa pea mo e tamai ko eni he uike kuo ʻosi, uike ko eni kuo maliu atu ki Fisi. Pea ʻoku ma faʻa lavelave maʻu pē mo Lote. He ko e ʻoku mou ʻiloʻi pē kuo hiki atu ʻa e hoa ʻofaʻanga Vika mei he maama ko eni ki he maama kahaʻu. Ka ʻoku ne toe fakaake mai ʻa e moʻui ʻi he anga ʻo e tupuʻanga mo e kamataʻanga ko ia ʻa e tauhi pea mo e muimui ki he ʻEiki. Naʻe kau e tamai ko eni he kau fakalotolahi mo e kau fakaʻaiʻai, tautautefito ki homa fāmili mo Soana. He ma moʻui foʻou mai. Sione Momoala mo kinautolu ʻoku nau ʻosi muʻa atu ʻi he ngaahi feituʻu ʻoku nau ʻi ai. Ka ʻoku hoko ko e koto tāpuaki. He ko e anga ia ʻo e moʻui ki he ʻEiki, ʻi he anga ʻo e fononga, naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau hanga ʻo tō ʻa e tenga moʻui. ʻĒmeni. Pea ko e talamai ko e folofola ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke foki taʻefua ia, kuo pau pē ke fua ia. ʻOua naʻa ʻi ai ha siva hoʻomou ʻamanaki, pe ko hoʻomou fakakaukau ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ʻi ai e meʻa lelei kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteu ke tau ʻinasi kotoa ai. Fēfē ke tau foaki ha pasipasi ʻo talitali ʻa Faifekau Sono Loheia ke ne ʻomai e folofola maʻa kitautolu. Fakafetaʻi ʻetau toe maʻu e efiafi fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku liliu e ʻea, ʻoku ʻi ai e ʻaho ʻoku māfana, ʻoku ʻi ai e ʻaho ʻoku momoko, ka ko e ʻOtua ʻoku kei tuʻu tatau ai pē ia. Kapau ʻe fakaʻatā ʻetau moʻui ki he ʻātakai, te tau feliliuaki. Kapau pē ʻe fakaʻatā ki he ʻOtua ʻoku taʻeliliu, te tau tupulaki ʻo liliu mei he nāunau ki he nāunau. Fakamālō ki he ʻEiki maʻa e faingamālie ko eni, Faifekau Sione Tuʻavao Maʻake. I thank God for this opportunity and to Senior Pastor Sione Tuʻavao Maʻake. Pea pehē foki ki he poate. Also to the board. Pea pehē mo kimoutolu kotoa pē kāinga. And to all of you, congregation. ʻOku ou fiefia fakataha mo hoku hoa. I have a joy, me and my wife. Ke lava ke ma toe foki mai ki hotau fonua ni ko ʻAositelēlia. That we have this opportunity to come back to our country, Australia. Neongo ko e moʻui ia. Even though life, ʻe lava pē ke mole ʻi ha faʻahinga feituʻu. You can lose it in any place. Pe ʻi Tonga, pe ko ha fonua muli. Whether you are in Tonga or abroad. Kae kehe pē ke tau ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua. But nevertheless, that we may assure ourselves we are in the will of God. Meʻapango ko e niʻihi ʻoku hiki atu. It is sad that some who have moved on from this life. Ka ʻoku ʻikai ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. But yet it was not the will of God for them. Lava motuhia ʻenau moʻui. Their lives were suddenly cut short. Koeʻuhi pē ko ʻenau fakakaukau. Because of what they thought. Ka ʻoku ʻikai ko e finangalo ʻo e ʻOtua. But yet it was not a part of God's plan. Fakafetaʻi he maʻu e faingamālie. Praise God that we have this opportunity. ʻO tau kei maʻu e mānava moʻui. That we still have the breath of life. ʻO hangē ko e lea ʻa Paula. And just like Paul says, ʻOua te mou tengihia au. Do not mourn for me. He ʻoku ʻikai ke u mateuteu pē ke haʻisia. Pe ke fakapōpulaʻi au, mo haʻi au. Or to bound, or hold me in bound or chain. Koeʻuhi pē ʻoku mateuteu moʻui ke mate ai foki. Because I am prepared to lose my life. Koeʻuhi pē ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Because of the name of Jesus Christ. Ko e faʻahinga moʻui foʻou ia. That is the new life. Ko e moʻui motuʻa ʻoku tau tokanga ke taʻotaʻofi tautolu naʻa ʻosi ʻetau mānava. The old life, we were always wondering when our time would come, when we would stop breathing. Pea ʻoku fakamoleki ai e ngaahi paʻanga lahi. And so people spend a lot of money on their lives. Ko e feinga ke toe fakafoki e moʻui ke kei talavou. So that they can return to their youth. Pea ʻi ai mo e niʻihi ʻoku nau fai feinga ke nau folau ki ha feituʻu he ʻikai ke lava e mate ʻo aʻu ki ai. And there are those who try and plan to travel to where the dead cannot go to. Ka tau fakafetaʻi. But we praise God. He ʻoku ʻi ai pē hotau ʻaho. Because there will be our day. Fiemaʻu ke tau fakakakato e taumuʻa ʻa e ʻOtua. Let us complete the will and plan of purpose of God. Lolotonga ʻetau kei mānava. As we still are here breathing. Pea ko e lea ʻa Paula naʻa ne pehē. And Paul said, ʻOku ʻi ai e foʻi meʻa ʻe ua ʻoku hoko mai kiate au. There are two things that have happened to me. Ko e taha, ʻoku ou fiemaʻu ke u ʻalu ʻo feʻiloaki mo e ʻEiki. One, I wish to go and meet our Savior. He ʻoku ma nofo kehekehe. Because we stay in different. ʻOku nofo ʻi langi, kau nofo ʻi māmani. He stays in heaven, but I stay here on earth. ʻOku hanga he sino kakano ko eni ʻo taʻofi ʻi māmani. So this fleshly body is limited here on earth. Ka ʻoku ʻi ai hono ʻaonga ʻeku kei moʻui. But I still have a purpose as I live. Koeʻuhi pē ko ʻeku vakai atu ki homou ngaahi fofonga. Because I see your faces. Pea ʻoku mahuʻinga leva ʻa e meʻa ʻoku ui ko e moʻui. And it is important, the thing we call life. Tā ʻoku ʻi ai pē hoto ʻaonga ki he taha kehe. That there is a use for you to someone else. He ko e faʻitoka ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻaonga. Because at the grave, we have no more use. Ko ia ʻoku taau ke ke fiefia. Therefore, you should rejoice. ʻI hoʻo aʻusia e moʻui. That you have reached life, have Tatau ai pē, pe ʻoku ke siʻisiʻi, pe ʻoku ke lahi. Whether you are old or young. Tā koā ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke ke kei moʻui he sino. That it is the purpose of God that you still have the body that you have. Koeʻuhi pē ke ke ʻaonga ai kia nautolu kei moʻui. So that you could be useful for those who live around you. Ko ia ʻoku ou fiefia mo hoku hoa ke mai heni. So therefore, I am happy with my wife to be here. He ʻoku kiʻi fuoloa atu ʻema mamaʻo. Because it was a long time that we have been away. Pea ʻoku ou ako ʻa e meʻa lahi ʻaupito ʻi Tonga. But I learned a lot as I was living in Tonga. Ko e moʻoni ko e fonua lotu. It is true that Tonga is a land that prays. Religious nation. Ko e fonua lotu ʻaupito ʻa Tonga. Ka ʻoku fiemaʻu ʻa Tonga ʻiate au pē ke foki ki he fuofua taimi. But it is important for Tonga to return to the first time. Hono tuku ʻa e Tupou ʻUluaki e fonua ki langi. When the first king had given the country to God. ʻOku ou lava fakatokangaʻi hangē ʻeku feohi mo e kakai. I realized that in my fellowship with others. Aʻu ai pē ki he māketi ʻete feinga pe ko e fea ke fakatau atu ha te meʻa ke maʻu ha te kiʻi tola. Even at the markets or the fairs where you would sell things to gain money. ʻOku tala he ngaahi meʻa ko eni e faʻahinga moʻui ʻoku te moʻui ʻaki. You can tell by the things that you live by, your lifestyle. Pea ʻoku ou fakamālō ki he ʻEiki heʻene tokoniʻi au. But I praise God in His helping me. Ke u fakatau atu e fanga monumanu. That I can be able to buy animals. Neongo ai pē kuo hiki e totongi ki ʻolunga ka ʻoku fiemaʻu pē he kakai Tonga ia ke kei lele pē ʻi lalo. Even though the prices have risen, but Tongans always like to pay low. Ko e anga ko e fakatau e meʻakai. That is how when we buy food, ʻEtau fakatau atu ko ē ʻa e meʻakai. When we purchase crops, ʻEtau fakatau atu ʻetau ngaahi kato ki he kakai ke nau ō mai ʻo fakatau. For people to buy sacks or bags of crops. ʻOku ʻalu e fanga kiʻi meʻa iiki ki lalo ka meʻa lalahi ki ʻolunga. The small bags have risen in price. Pea naʻa ku lea ai ki he niʻihi he kau ngāue ʻoku nau moʻui ki he ʻEiki. And I said to those workers who are saved, Tokangaʻi ʻetau fiemaʻu paʻanga. Be careful of us wanting money. Naʻa mole ai ʻa e nāunau mo e tuʻunga ʻo e ʻOtua. Otherwise, we lose the glory of God in us. Ko e fakaʻatā mai he ʻEiki ke maʻu e faingamālie ke foaki ai haʻaku milemila talo taʻetotongi ke ʻave ha taha. God gives us an opportunity to give bags of crops for free. Teʻeki ke u fakatokangaʻi au ha māketi Tonga ʻoku pehē. But I haven't realized or acknowledged any place in Tonga that is Pea mai faʻiteliha pē nautolu. They just do as they please. Pea ko e fakalea hoku hoa kia au. And what my wife always says to me, ʻOua te ke ʻalu ʻo feinga ke holoki e meʻa ʻa e kakai. Do not go and try and Ka ʻoku ʻi ai pē foki e matapā ki he kau fie fakatau mai, ke nau lava ʻo fai ʻa e meʻa pehē ke holo. But there is a door open for those who want to purchase things at a low price. Pea ʻoku lava pē holo mo e kau Siaina ia. And even the Chinese in Tonga can lower their prices as well. Fakafetaʻi, ko e tāpuaki ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku fai he ʻOtua. But praise God that there is a blessing in everything God does. Aʻu ai pē kia moutolu ko ē ʻoku ʻi heni. Even to you who are here. Pea ʻoku kei lahi pē meʻa ke tau ako ai. And there are lots of things for us to learn. Ka ʻoua leva pē ke tau aʻu ki he taimi kuo hiki atu ai mei he moʻui ni. Until we reach that moment we pass on from this life. Ko ia ʻoku ou kole pē ke mou kiʻi tokanga lelei mai. Is to have your attention. Ko ia ʻoku ʻi ai e telinga ke fanongo ia. He who has ears, Pea ke ongoʻi. Let him hear. Te u hoko atu ki he folofola ʻi he ua fakamatala meʻa hokohoko. Our scripture will be taken from 2 Chronicles, Vahe hono 7. Chapter 7. Veesi hono 12. Verses 12 Ki he veesi 16. To verses 16. Ua fakamatala meʻa hokohoko. 2 Chronicles, Vahe hono 6. Chapter 6. Kātaki, hiki fakalaka atu ki he vahe hono 7 fakamolemole. 2 Chronicles chapter 7. Te u lau pē ʻa e foʻi talanoa mei he vahe hono 6, ka te u lau atu e veesi folofola mei he vahe hono 7. I will read our scriptures in chapter 7, but I will read from chapter 6. Vahe hono 7, veesi hono 12. Our scripture is 2 Chronicles chapter 7, verses 12 to 16. ʻA ia ʻoku peheni hono lau. Pea naʻe hā mai ʻa Sihova kia Solomone ʻi he pō, mo ne pehē kiate ia, Kuo u fanongo ki hoʻo lotu, pea kuo u fili ʻa e potu ni moʻoku, ko e fale ke fai ai ʻa e feilaulau. Kapau te u tāpuni ʻa e langi, veesi 13, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha ʻuha ʻe tō. Pea kapau te u fekauʻi ʻa e fanga heʻe maumau ke keina ʻa e fonua. Pea kapau te u tuku ʻa e mahaki fakaʻauha ki he lotolotonga ʻo hoku kakai. Pea kapau ʻe fakavaivai mai, veesi 14, ʻa hoku kakai ʻoku ui ʻaki ʻa hoku huafa. Pea nau lotu, mo nau kumi ki hoku fofonga. Pea nau tafoki mei honau ngaahi hala kovi. Pehē, te u toki fanongo mei he langi, pea te u fakamolemole ʻenau angahala, pea fakamoʻui honau fonua. Veesi 15, ko eni ʻe ʻā ʻa hoku mata, pea ʻe tokanga ʻa hoku telinga ki he lotu ʻe fai ʻi he potu ni. Veesi 16, he ko eni, kuo u fili mo fakatapui ʻa e fale ni, koeʻuhi ke ʻi ai ʻa hoku hingoa ʻo taʻengata. Pea ʻe ʻi ai ʻa hoku mata mo hoku loto maʻu ai pē. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. ʻE Tamai, ʻoku mau fakamālō ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e folofola. Ko ho finangalo ʻoku mau ʻilo ʻoku fufū ia ʻi hoʻo folofola. Ke lava ke hō mai mānava moʻui ʻa e pani ko ia ho Laumālie. Tuku ange ke fakamaamangia e tokotaha hono kotoa. Ke foki atu ki ʻapi mo e mahino ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Kae lava ke mau moʻui ʻaki ia he ʻaho hono kotoa, ʻo fai ai hono fakafiemālieʻi mo hono fakalāngilangiʻi koe. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e fakaʻamu ke u lave ʻi he foʻi moʻoni ko eni. I want to speak of this truth. Ko e ʻOtua ʻoku ne tali lotu. He's a God who answers prayers. Ko e ʻOtua ʻoku ne tali lotu. He's a God who answers prayers. ʻI he vahe kimuʻa, naʻa ku lave ki ai vahe hono ono. In the chapter before this one, in chapter 6, Ko e talanoa eni ki hono fakatapui ʻe Solomone ʻa e fale lotu, naʻe ʻi ai pē hono fale naʻa ne langa. There was a temple that King Solomon had built. Ko e fakaʻamu ia ʻene tamai ʻi muʻa atu ko Tuʻi Tēvita, ke ʻomai e ʻOtua ʻoua ʻe mamaʻo kae ʻomai pē ʻo nofo pea mo ia. It was his father's purpose to not have God far from him, but bring God near. Pea ko e puha e fuakava, ko e feituʻu ia, ʻa ia naʻe fiemaʻu e lotolotonga e ʻOtua ke ʻi ai. And so the Ark of the Covenant was something that had the presence of God in it. Pea naʻe fiemaʻu ʻe Tēvita ke langa ha fale, ke ʻomai ʻa e puha tapu ʻo tuku ai. And so his father, King David, wanted a place where the Ark of the Covenant would stay put. ʻA ia, fakaeʻa mai he vahe hono ono, ʻa e finangalo e ʻOtua ke fakahoko ia ʻe Solomone ko hono foha. And so in this chapter 6 is where Solomon had completed this temple and this place. Pea ko e ʻaho ko ē naʻe fai ai hono fakatapui ʻe Solomone. And so in King Solomon's day, he prayer of dedication. Talamai he folofola kiate kitautolu ʻa e lotu ʻa Solomone, ʻi heʻene haʻu ʻo tūʻulutui he ʻao ʻo Sihova. He says that he had knelt down on his knees before all the assembly of Israel. Pea mafao atu hono nima ki he langi. And spread out his hands towards heaven. Veesi hono 14 ki he veesi fakaʻosi, ko e veesi hono 42. From verses 14 to verses 42. Ko e fuʻu lotu lōloa ʻaupito ia ʻa Solomone. It was the prayer of King Solomon. Ka mou fakatokangaʻi ʻene lotu ʻa e kehe ange. But we see something different about this prayer. Naʻa ne hanga fakahikihiki e ʻOtua koeʻuhi ko hai ia. He was exalting God for who he is. Pea ne fakamālō koeʻuhi ko e faingamālie ʻa ia naʻa ne lea ki heʻene tamai ko eni kuo ne fakahoko mai ia ki ai. And he was thankful of the opportunity that was given to him through the purpose of his father to complete the temple. Pea ko ʻene lotu leva ia, ko e fale ko eni ʻoku fai ai ʻeku lotu, ke ke fanongo mai mei he langi. And so King Solomon said, "This is the place where I will pray and you will hear." Kapau leva ʻe lotu ha taha ʻi he taimi ʻe hoko ai ha faingataʻa. If anyone will pray in the time of difficulty or hardship, pe ʻoku nofo mamaʻo pe ofi kae mafao mai hono nima ki he potu ni. If they are far or close, but they would raise their hands. Naʻa mo e lotu ʻaʻaku ko Solomone, ke tokanga mai e fofonga e ʻOtua fakamolemole ka ʻoku ʻi ai ha kovi ʻoku hoko. Even in the midst of myself, King Solomon, that I would pray this prayer to you, God. Kapau leva ʻe ʻoho mai e fili ʻo tā ho kakai mo taki pōpulaʻi. If the enemy would come and capture and take your people away. Pea nau tafoki atu kiate koe, fakamolemole, toe fakafoki mai kinautolu. And if they were to turn away from you, God, turn them back to you. Fakafoki mai kinautolu ki he feituʻu ko eni ʻa ia kuo langa ke ke nofo ai. Bring them to you in which this place I have built for you. Pea ʻosi ange pē ko ē ʻene lotu. And after he had prayed, ʻI he vahe ko ia hono 7. In chapter 7 that we had just read, Veesi ko ia hono 12. In verse 12, Pea naʻe hā mai ʻa Sihova kia Solomone ʻi he pō. Then the Lord appeared to Solomon by night. ʻO ne pehē kiate ia. And said to him, Kuo u fanongo ki hoʻo lotu. I have heard your prayer. Pea kuo u fili ʻa e potu ni moʻoku. And have chosen this place for myself. Ke fai ai ʻa e feilaulau. As a temple for sacrifices. Ko e fuakava motuʻa ia naʻe mahuʻinga ʻa e fale ko ē naʻe langa. In the old covenant, it was important, this place that Solomon had built. Koeʻuhi ke haʻu e puha fuakava, ʻoku ne fakafofongaʻi e lotolotonga ʻo e ʻOtua ke ʻi ai. So that the Ark of the Covenant, which holds the presence of God, would rest there. ʻI heʻetau haʻu ko ē ki he fuakava foʻou. As we come into the new covenant, Ki hono fakaeʻa fakasino mai ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. In which God became flesh in Jesus Christ. Ko e taha ia ʻipiseli pe ko e tohi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō. In Paul's letter to the Corinthians, Naʻa ne pehē ai. He said, ʻIkai ke mou ʻilo ko homou sino ko e temipale ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Do you not know that your bodies are the temple of the Holy Spirit? Ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ʻa ia naʻe nofo he puha fuakava, he fuakava motuʻa. So it was God's purpose and his presence that was in the Ark of the Covenant. Mo e fakaʻamu ʻa Tēvita naʻe tulituli hono loto ke tatau mo e mafu ko ia ʻo e ʻOtua. And that David chased his own heart to be like the heart of God. Ke langa e fale, pea haʻu e ʻOtua ʻo nofo ai. To build a house and for God to come and dwell there. Ko eni, talamai ʻe he fuakava foʻou. And so in this new covenant, Talamai ai ko homou sino ko e temipale ia maʻa e ʻOtua ko ia naʻe nofo ʻi he puha fuakava, he fuakava motuʻa. So it tells us that our bodies are now the temple. Ko ia, tokanga muʻa ki ho sino. So look after your bodies. He ko e taimi ʻoku foaki ai hoʻo moʻui kia Sīsū, ʻoku toe mahuʻinga pē mo e sino ke tokangaʻi. Because when you give your life to Christ, it is important for your bodies to look after. ʻOku ne ʻomai leva e fiemaʻu ke fakatapui mo e sino kotoa ki he ʻOtua. There is something to dedicate your whole body, your whole being to God. Meʻapango pē, ko e faʻiteliha e faʻahinga tangata, ʻoku ʻikai ke toe ha faʻahinga fakatātā hono ʻai teuteuʻi ʻaki e fuʻu sino ko eni. And there's people today who are always dressing themselves in some kind of style. ʻE sai pē ia, ko e fili pē ia ʻaʻau. It is okay because that is your choice. Ka ko e lotu ko ena ʻa Solomone ʻoku tau fakatokangaʻi heni. But the prayer of Solomon we read here, Ko ʻene fakaʻamu ki he ʻOtua ke fanongo mai. He wants God to hear him. Talaange ʻe he ʻOtua, ʻIo Solomone, ʻoku ou fie fanongo atu he potu ko eni ʻoku ke langa. And so in verse 12, God says, "Yes, I hear you, King Solomon." Pea ʻoku ou fili ia maʻaku. And I have chosen this place for myself. Ko e taimi ʻoku tukulolo ai ha taha fakatapui ʻene moʻui kia Sīsū Kalaisi. When someone dedicates their life, sacrifices themselves to God, ʻOku ne fakaʻatā ke hoko mai ʻOtua taʻehāmai ke nofoʻia ia. He allows God to come and dwell within him. Ko e taimi ai pē ʻoku fakatapui ʻotomētiki ai pē ʻene moʻui ʻana ʻi hono sino, ko e temipale nofoʻanga ʻo e ʻOtua. It is automatic that his body becomes a temple of God, of the Holy Spirit, when he dedicates his life to God. Meʻapango pē ko e tokolahi e lotu, nau kei lotu pē nautolu fakatapui e fale, kae ʻikai fakatapui honau sino. There are many of those who come to church, they have prayed for the temple, but not their bodies. Vakai ange ki he fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke hoko mai ke nofo mo e tangata. See that the purpose of God is for him to dwell with us. Talamai pehē ʻe he folofola, pea ʻoku ou fili ʻa e potu ni moʻoku. And see, it says in the scripture, "I have chosen this place for myself." ʻOku fakaʻatā pē ʻe he ʻOtua e husepāniti mo e uaifi. So God has allowed husband and wife. Pea kapau leva ʻoku teʻeki ke ke mali. And if you are not yet married, ʻOkú ke kei talavou pe finemui. You are still single. Fakatapui ho sino maʻa e ʻOtua. Dedicate your body to God. ʻOku ʻikai ke u pehē au, ʻikai ke totonu ke pehē mo e mātuʻa. It is not that it shouldn't be the same for parents. Ka ʻoku fiemaʻu pē mo e mātuʻa foki ke fakatapui kinautolu maʻa e ʻOtua. But it is also for them to dedicate their bodies to God. Koeʻuhi. Because. Ko e lea ia ʻa e ʻOtua he ʻoku ou fili ʻa e potu ni ia moʻoku. Because God says in this verse, "I have chosen this place for myself." Ko e toki taimi mali pē ʻe fakaʻatā e husepāniti mo e uaifi kiate kinaua. It is only in marriage that husband and wife have allowed themselves to each other. Pea aʻu mai ki he veesi ko e 13. And in verse 13 he says, Hangehangē ʻi heʻetau fakatokangaʻi ko eni, ʻoku ʻi ai pē taimi ʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ne hanga ʻo tāpuni ʻa langi hangē ko e veesi 13. So there's a time where God wants us to shut up the heavens. Manatuʻi taimi ko Siope naʻa ne fakaʻatā Sētane ke ne hoko mai kia Siope. In the time of Job, remember, the devil was allowed to test his life. ʻOku ʻikai ke ʻahiʻahiʻi ʻe he ʻOtua ha taha, ka ʻoku ne fakaʻatā ke hoko mai ko ʻene ʻofa. God does not test anybody unwillingly, but to show his love. Talamai fakafolofola ko ia ʻoku ʻofa ai ʻoku ne kinikinisi. He says, "For those he love, he disciplines." Pea ko e Fuakava Motuʻa ʻoku ne talamai lahi ʻaupito ʻa e anga ʻene fehangahangai pea mo hono kakai ʻIsileli. And it says in the Old Testament, a lot of the times he had done this to the Israelites. Ka ke manatuʻi pē ʻoku kaveinga ko e ʻOtua ʻoku tali lotu. Remember, God is a God who answers prayer. Te tau vakai leva he ʻaho ni ki he founga tali lotu ʻa e ʻOtua ki he taimi pehē ni. We see the type of ways in which God answers prayers in these situations. ʻOku ʻikai ko eni pē. It is not just this. ʻOku fele ngaahi meʻa kehekehe ʻoku ʻasi ai, lotu he tui te ne tali mo e hā fua. There are many things like praying in faith. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē fēfē ke tuku fakamamaʻu ʻetau tokanga ki he ngaahi veesi ko eni. But if we just focus on these verses of scripture, ʻOku ou ʻilo pē ʻoku hoko e ʻaukai. I know that there is fasting. ʻOku ou manatuʻi pē ʻoku ʻalu pē laʻā ke tō ʻia au. Remember, the sun is setting on me. Ko ia te u kiʻi male atu pē ki ha kiʻi konga siʻi pē. That's why I will only reach for it a little. He talamai ʻe hoku hoa ʻoku ou ngaohi e foʻi lea ʻoku ʻikai ke sai ke fanongo ki ai, ʻoku ou talaange ki ai, ʻoku holo ho sino, ʻoku ʻikai ko e tāʻū, tāʻū ē, pe ko e pāʻā, kāʻaʻu, ʻoku holo ho sino. So you slim down. So ko e ngaahi lea ia ko e moʻui foʻou, ʻoku holo lelei ho sino. Wow. So that is the way we describe in our new lives each other. Ko ia. Kapau te u tāpuni ʻa e langi ke ʻoua naʻa tō ha ʻuha. So he says, if I shut up heaven that there be no rain, Pea kapau te u fekauʻi e fanga heʻe maumau ke keina e fonua. Or if I command the locusts to devour the land, Pea kapau te u tuku mai ʻa e mahaki fakaʻauha ki he fonua. Or if I send pestilence among my people, Mahaki fakaʻauha ki he kakai. To people, diseases. Ko e fanga monumanu ki he lau e ngoue. To the locusts for the animals. Pea ko e ʻuha, ʻikai ke toe maʻu ha vai ke inu, pakukā ai pē ʻa e funga fonua. And yet, if there is no rain, then there will be no water for the land. ʻOku fiemaʻu ʻe he faʻahinga tangata ʻa e meʻakai pea mo e vai. There is always importance in food and water. Ka ʻoku hangehangē ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ʻikai ke fuʻu fakafiemālie ai ki he ʻOtua pea ko ia ʻoku ne pehē, ko e taimi pē ʻuha tuʻu ā. So yet there is something that doesn't stand right with God. So when he says, if he shut up the rain, there will be no more rain. Ko ia ko ʻene lea eni kia Solomone, Solomone, ka faifai ange pē pea ʻi ai ha ʻaho pehē te u tāpuni ai ʻa e langi. So God is saying to Solomon, if there be a day like this, I will shut up the heavens to be no rain. ʻA ia ko au leva eni, ʻoku ʻi ai pē hono ʻuhinga. There is a reason. Ko e ʻOtua lelei. He is a good God. ʻIlo pē meʻa kātoa. He knows everything. Pea toki pehē leva ʻi he veesi hono 14. Because in verse 14 he says, Kuo ne toe ʻomai ai pē founga ʻo e tali lotu ʻa e ʻOtua. He brings in the ways in which he answers prayer. Pea kapau ʻe fakavaivai mai ʻa hoku kakai ʻoku ui ʻaki ʻa hoku huafa. If my people who are called by my name will humble themselves. Konga ʻuluaki ʻoku ou fakaʻamu ke u lave ki ai. The first part I want to speak about. Ko e founga tali lotu ʻa e ʻOtua ʻo ka hoko mai ngaahi meʻa ko eni. One of the ways that God answers prayers in these situations. Taimi ko ē naʻe fanongo ai ko e senituli 18 naʻe ʻi ai e mahaki fakaʻauha naʻe tō. In the 18th century, there was a great disease. Ka ko e ʻaho ni ʻoku tau lau faka-Tonga ʻi he mahaki ko eni, ko nautolu pē ʻoku puna ki he vavā ʻe ngali hao. So it says, even in these times, there's a great disease that is going around in the world. Fakafetaʻi ko e feinga maluʻi ʻa Tonga ʻoku kei hao ai. We thank God that Tonga is still COVID free. Ka ko eni ko e founga eni ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga tangata. But this is what his answer to his people. Faʻiteliha pē koe, pe te ke saiʻia pe ʻikai, kapau, ʻa ia ko e ʻuhinga ki ai, meʻa pē ia ʻaʻau ke ke fili ki ai, pe te ke fai ia pe ʻikai. It is only your choice whether to respond or in what you do. Kapau leva, ʻi he hoko e fakatamaki ko eni, pea fakavaivai mai ʻa hoku kakai. So if I was to do these things and if you would humble yourselves. Ko e foʻi lea fakavaivai mei he Latina, ʻoku ʻuhinga ia ko e humus. Foʻi lea ko eni ʻoku ʻuhinga ia kelekelea, kelekele. It says, and the Latin root of this word means to dirt. Ko ia kātaki ko e kiʻi fakakaukau ki ai he mōmeniti ko eni. So think about it this moment. Naʻe ngaohi e tangata he kamata ʻe he ʻOtua mei he efu ʻo e kelekele. So we were created from the dust. Ke tali ʻe he ʻOtua ʻa e lotu ʻa e tangata ʻi he taimi kuo hoko ai e fakaevaha. So for God to answer the prayers of his people in time of difficulty, Fiemaʻu ke nau ʻiloʻi ko hai nautolu. they need to know who they are. ʻOua ʻe tokanga ki he ʻātakai. Do not worry about their surroundings or environment. Ke sio hifo ange pe ʻoku ne ʻiloʻi ko hai koā au. But to look inside themselves and say, "Who am I? Naʻa ku haʻu koā mei fē ia?" Where did I come from?" Ko e kelekele, neongo hono ngaohi e tangata, naʻe teʻeki ai ha moʻui. In earth, although man was created from it, but it had no life. ʻOua leva pē ke toki hō mai he ʻOtua ʻa e mānava moʻui. Until God breathed his life. Ke hoko mai ʻOtua ke ne talia ʻa e lotu. So for God to answer the prayer, Kuo pau ke ʻilo he tangata kotoa pē ko hai koā au. Every man should know who they are. Ko e kelekele pē au. We are just earth. ʻIkai ke ʻi ai haku mahuʻinga ʻe taha. There is no, I have no importance. I worth value. ʻIkai ke ʻi ai haku mahuʻinga ʻe taha. I do not have any worth or value. Tā ko hoku mahuʻinga ʻoku makatuʻunga ia he tokotaha naʻa ne hanga hō mai mānava moʻui kia au. But my value is in the one who breathed life upon me. ʻOku feinga māmani ke nau kumi honau mahuʻinga ko hai nautolu mei he ʻātakai. So the world is trying to look for who they are from their surroundings, their environment. Pea ko e meʻa ʻoku nau fai e ngaahi meʻa kehekehe, toe fana ʻaki e ngaahi meʻa kehekehe, ke toe foki pē neongo ʻoku motuʻa, ke toe ʻalu pē ia ʻo hangē ʻoku toki fanauʻi mai. And that's why they search for ways to stay young. Pea ʻoku nau taʻotaʻofi nautolu ke tuai ʻenau aʻu ki faʻitoka. And they want to shorten the time that they have to be Pea feinga e kau talavou mo e kau finemui ke nau ʻete ki honau kuonga. And so the youth would act to their age. ʻO nau fakatatau ki he ʻātakai ke nau toki ongoʻi ai ko hai au. So they would be like the world outside and realize who they are. Tuku ke tau fanongo ki he faleʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai. But we should hear these words of our God. Kelekele, hala ʻatā mo e mahuʻinga. Earth, there is no value or worth. Kapau pē heʻikai te ke ʻiloʻi koe ko e kelekele koe. If you do not know that you are from earth, from dust, ʻE faingataʻa ke hoko atu ki he step hono ua. It will be hard for you to go on to step two. ʻA ia ko e tōʻonga tali lotu ʻa e ʻOtua ke hoko mai. So for God's answering, the way he answers prayers, Kuo pau pē ke te ʻalu hifo ki he tuʻunga ko e kelekele ʻataʻatā. You must humble yourself down to the earth. Tuku ange atu meiate kita ia hoto mahuʻinga. You would let go of your worth and value. Ka te vakai hifo, tā koā ʻoku ou hala ʻatā. Then you would realize, yet I am nothing. Tā ʻoku ou fiemaʻu e tokotaha kehe ke ne ʻomai hoku mahuʻinga. Therefore, I need someone to give value and worth to me. Tau haʻu ai ki he step hono ua. So we come to step two. Ko e founga tali lotu ʻa e ʻOtua. The ways God answers prayers. Fakavaivai mai hoku kakai ʻi hoku huafa mo nau lotu. Shall humble themselves and pray. Ko e lotu ko e fetuʻutaki ʻa e kelekele mo e tokotaha ʻoku ne ʻomai e mahuʻinga. Prayer is the connection of us in earth, of earth, to God. ʻA ia ʻoku ʻilo he kelekele, heʻikai lava ke u fai ʻe au ha meʻa taha ke solova ʻaki e faingataʻa ʻoku hoko he puleʻanga. So us who are made of earth know that there is nothing we can do to solve our problem. Ngata pē he tokotaha ko ia naʻa ne hanga ʻo ngaohi au. Only the one who created us. Pea ʻoku ou fokotuʻu atu e ʻOtua kia koe. And that is God's purpose to you. Kapau naʻa ke fakasiisītuʻa pē koe mei he ʻOtua ʻaneafi. If you had turned away from God in your past, Kapau ke pehē ko ia te ke lava pē koe. If you thought that you can do it on your own, Talamai e folofola ko ia te ne hanga fakavaivaiʻi ia, te ne hanga hākeakiʻi ʻi hono taimi totonu. Says, "He who puts down himself, God will lift." Lotu. Pray. ʻA ia ko e ʻuhinga tafoki ki he ʻOtua. Says to turn around to God. Hanga taha pē ho fofonga ki he ʻOtua. Turn your face to God. ʻAki hoʻo ʻilo. With what you know. Mo ke tui. With everything you believe in. Heʻikai pē ke lava e tali ia ʻe au. You cannot produce the answer yourself. Te u fai feinga pē au ia au, te u kei kelekele pē au. I will try and do everything, but yet I'm still dust of the earth. Pea ʻikai ke fiemaʻu ha taha ia kelekele, heʻikai ke tupu mei ai ha fua ʻoku lelei. Nobody wants dust of the earth because there will be no good fruits. Kae ʻoua leva pē ke hoko mai ʻOtua. Until God comes to us. ʻO ne ʻomai e meʻa ko ē ʻoku lava ke ʻomai ai ha fua. And he brings us something that we are able to produce fruits from. Pea mo hoku mahuʻinga. And give me my value and worth. ʻOua te ke foʻi he lotu. Do not give up in praying. He ko e ʻOtua tali lotu ia. Because he is a God who answers prayers. Ko koe ia ko e temipale. You are the temple of God. Ko e feituʻu eni ke tau haʻu fakataha ʻo hake ai e feilaulau, e fakafetaʻi. This is a place where we can come to give praise. Ka ko e feituʻu ke ʻalu holo ai. But every place you go, Pe ʻoku ke fakaʻuli. whether you drive, Pe ʻi ʻapi. or you are at home, Pe ʻi he ngāueʻanga. or in the workplace, Malaʻe vaʻinga. and the field of sports, Pe ko fē pē ha feituʻu. wherever you are, Fakafetaʻi, he lava pē ʻOtua ke fanongo atu kia koe. praise God that He's still able to hear your prayers. ʻOku ʻatā e ʻOtua kia koe. God has availed Himself to us, Pea ʻoku ne tali mai pē ke tali hoʻo lotu. and He wants to answer your prayer. Ko e konga hono tolu, ʻa e founga tali lotu ʻa e ʻOtua. Thirdly, the way God answers prayers, Pea nau kumi ki hoku fofonga. they seek my face. Kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ʻe puli, If there is something that is hidden, te tau hakule mo taki hake mo fulihi mo lulu. we will try and shake it and look around so that we may know ʻA e meʻa ko ia ʻoku puli. the thing that which is hidden. Ka ʻoku talamai heni he folofola, But the word says, koeʻuhi ʻoku tau fakatokangaʻi heʻetau lotu, ko e ʻOtua pē te ne lava. It's because we acknowledge in our prayers that only God is able to do. Ko ia ai, ʻe tukuange ʻetau ʻuluaki kumi ke fakamoʻui tautolu mei he mahaki, ka tau kumi e ʻOtua ko ē te ne lava fakamoʻui. So let us stop seeking other answers, but let us look to God. ʻOua ʻe kumi ki he paʻanga ʻoku tau hala ai, kae kumi ki he ʻOtua te ne fakaava e matapā, heiʻilo naʻa fie foaki mai ai ha taha. Let us not seek money, but yet seek God who will give us an opportunity. Feo mai e kiʻi foʻi tafaʻaki ʻe ua ʻo e ʻOtua ʻi hono fofonga. So I bring two points of God in His face, His counterface. Fofonga ʻuluaki ʻo e ʻOtua heʻetau haʻu ki ai, te tau fakatokangaʻi hono fofonga ʻofa. We notice the face of God that is full of love, Manavaʻofa. Kātaki fuoloa. patience. Tau fakapāhia, ko e meʻa ʻoku ke kei moʻui ai, he ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Because His patience, His mercy. Te ke fai hake mo fai hifo, ʻoku kei ʻofaʻi pē koe ʻe he ʻOtua. God still loves you no matter what. ʻE ui atu kia koe, te ke tafoki pē koe ʻo ʻalu ho hala. He will call to you, you will turn and go in your way. Ke kei fakatokangaʻi e lahi fakaofo ʻene kelesi mo ʻene ʻaloʻofa. You will see how great His grace and His mercy is. Pea ko e meʻa ia ʻoku ke kei moʻui ai, ko e fofonga ʻofa ʻa e ʻOtua kia koe. And that's why you still live, because He shows His face of love. Ko e tafaʻaki ʻe taha ʻo e ʻOtua heʻetau haʻu kiate ia, fakatokangaʻi hono fofonga. The other side of God, when we come and seek His face, Ko e fofonga houhau ʻo e ʻOtua. Talamai ʻe Paula ʻi heʻene tohi ki he kakai Loma. Paul says in his letter to the Romans, Meʻa ni te tau kei faiangahala, kae tupulaki ʻa ʻene ʻofa. His love will grow. Meʻa ni te tau kei faiangahala, kae tupulaki ʻa ʻene ʻofa. Things that we are still able to live in sin, but His love will grow. Pehē ʻe he folofola, tatau pē, ʻikai ʻaupito. Ko ia ʻoku ou poleʻi koe mo e fakatokanga. So my word to you, Kapau ʻoku ke kei moʻui he angahala, if you are still living in sin, ʻoua muʻa ʻe vaʻinga ʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Do not play with God's love. Kapau ʻoku ke ʻilo ʻoku ke mamaʻo mei he ʻOtua, If you know you are far from God, ʻoua ʻe ngaohikoviʻi ʻa e lahi fakaofo ʻo ʻene kelesi. Do not abuse His grace. Lau he niʻihi ia, ʻō, fēfē hake, kelesi pē. A lot of those who ask, "How are you?" And they say, "It is only by His grace." Moʻoni. And it is true. Kae ʻoua ʻe vaʻinga ʻaki ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. But do not take advantage of His grace. He aʻu mai ki he ʻaho, Because it will come to a day, ʻe hoko mai hono tafaʻaki ʻe taha hono fofonga ko ʻene houhau. He will show the other part of God. Ko e totongi angahala, ko e mate. The wages of sin is death. Pea ko hono fakatokangaʻi pē ha taha fofonga ʻofa ʻo e ʻOtua, And if someone is to seek the loving face of God, hili ʻene ʻiloʻi ko hai ia ko e efu mo e kelekele, for him to know that he is only dust of the earth, pea ne haʻu leva ʻo lotu, and is to come and pray, pea fakamamaʻu e tokanga hono fofonga ki he ʻOtua ʻa ia ʻoku ne malava, and to seek His face, God's face. Talu ai ʻa ʻene fakatokangaʻi, ʻauē, kapau te u kei hokohoko au, te hoko mai e tautea ʻo hono houhau kiate au. Said knowingly, if I was to continue the way he was, he would face the wrath of God. Talu ai pē ʻa ʻene tafoki, ko e sitepu ia hono hoko, tafoki mei hono hala kovi. The next step, he will turn away from his path ʻO hanga ʻo talitali fiefia ʻa e ʻOtua ko ia. and be accepted by God. Vakai ange ki he fakalata ʻa e ʻOtua ʻoku tau haʻu ki ai. See the nature of God we come to know. Talamai mo ia ʻoku ʻikai ko ha potuʻi ʻakau ia ke tau pāhia he lotu, ka ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha leʻo ia ʻe ongo mai. If it was a tree we'd pray to, we would constantly pray, but yet no voice or response will come back. Pe ko ha fuʻu tamapua ia te tau ʻomi ʻetau meʻa lelei, ʻetau tola, tuku ia haʻu e tama kehe ʻo kahasi mei ai. Or if God was just a statue. Pe tau ʻomai meʻakai ki ai, ʻikai ke fiekaia, ʻuhi ʻoku tuʻu pē ia, ʻikai ke fiekaia ia. We would come and bring food to his statue, he wouldn't eat. ʻE haʻu leva e kau homeless ia, toʻo ʻenau mālō ʻaupito, maʻu ia ʻenautolu. Amen. Fakakaukau ki he ʻOtua manavaʻofa. Think of God who breathes love. ʻEne kei fakaʻatā ʻa koe ke ke kei pehē ai pē. That he would give you opportunity to still be the way that you are. Ka ke manatuʻi, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe ngata. But remember, there will be a day. Ko e ʻaho eni ʻo ʻeta foki ai ki he ʻOtua. Today is where you turn back to God. Ko e hā nai e hala kovi ʻoku ou kei fou ai? What is my own path I'm still choosing? Kapau ʻoku ke fakaʻatā e niʻihi kehe ke ne hoko mai, neongo ai pē fai hoʻo lotu. If you allow others to come, even though you pray to God, Pe ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne fai ha meʻa ʻoku kovi kiate koe, ʻoku ke kei fakaʻatā ʻoku mamahi ai ho loto. If someone has done something bad to you, Faingataʻa ke ke lotu koe ke tāpuakiʻi he ʻOtua. It is hard for you to pray for God to bless that person. Wow, vakai ke tau haʻu ki he ʻOtua ʻo e ʻofa. But when we come to God, who is a God of love, Tafe mai e lolo fakahēvani. His anointing oil from heaven Ke tafe ʻia tautolu he temipale. would flow in us, the temple. He naʻe ʻosi pē lotu ʻa Solomone, kuo tō hifo e nāunau ʻo Sihova. Because after the prayer of Solomon, God's glory came down Fakafonu e temipale ko ia. and filled that place. Wow. Ko koe ia kuo fili he ʻOtua ke ʻalu ʻo fakafonu ʻaki hono nāunau. It is you that God has chosen to come and fill. Pea toki pehē leva he veesi hoko atu. And in the next verse it says, Pea te u toki fanongo mei he langi. Then will I hear from heaven. Fakamolemole ʻenau angahala. Forgive their sin. Pea fakamoʻui honau fonua. And heal their land. Ko koe ʻa e kī ki he puleʻanga. You are the key to the kingdom. Ko koe ʻa e kī ki he fonua. You are the key to the land. Kapau pea ʻoua te tau toe sio ki he ʻātakai ʻo e meʻa ʻoku hoko. Let us not look to what's happening around us. Ka tau haʻu ke tau sio kia tautolu, kae lava ke tau fetaulaki mo e tokotaha ʻoku ne malava. So that we can see ourselves with the one person who is able to do all. Pea ko e faingataʻa ʻe faingofua. And what is hard will become easy. Ko e matapā ʻoku tāpuni ʻe lava fakaava. The door that is closed, he can open. Pe ʻoku vave mai, pe ʻoku tuai mai. Whether he's coming quickly, ʻOku ʻikai ko e meʻa ia ʻaʻau, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. It is not you that decides, but it is God. Vakai ki hono fakalata mo e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻOtua ko ia. Look how pleasant, how pleasing that God is. He ʻoku lele toutou mo feliliuaki hono fofonga ʻi māmani. Lele fetoutou mo liliuaki hono fofonga. Because he sees his face. ʻO ne kumi pe ko hai ʻoku tokanga totonu hono loto kiate ia. And he's seeking those whose hearts are set on him. Ko e ʻOtua tali lotu ia. He's a God who answers prayers. Pea ʻoku ou tui ko e founga ia ki māmani he ʻaho ni. And I believe that is his ways for today. Ko e hā leva ʻeta meʻa ʻe fai lolotonga ʻoku ta kei maʻu e mānava moʻui? What can we do while we still have this breath of life? Fēfē muʻa ke ta kamata he step ʻuluaki? Why don't we start on step one? Tau fakavaivai he ʻao ʻo e ʻOtua. Let us humble ourselves in his presence. Ei, husepāniti mo e uaifi. Husband and wife. Kapau ʻoku talangataʻa e uaifi ki he husepāniti, talamai folofola. If the wife is disobedient to the husband, Ko ia ngaahi uaifi fanongo lelei. Therefore, wives, listen. Ke fakavaivai e uaifi ki he husepāniti he meʻa ʻe fiha? The wife will humble himself to her husband in Meʻa kotoa pē. In everything. Fēfē kapau ʻikai ke u saiʻia au ia ai? What if I don't like it? Meʻa kotoa pē. The wife will humble herself to her husband in everything. Fēfē kapau fuʻu lahi ʻene fakamole ki hono fāmili ʻi Tonga? Meʻa kotoa pē. What if the expenses are too great to her family in Tonga? ʻE faingataʻa ke ke fakavaivai ki he ʻOtua taʻehāmai. It will be hard for you to humble yourself to God. He kuo ne ʻosi fokotuʻutuʻu e anga nofo fakamali. Because he has Ke fakavaivai ʻa e uaifi ki he husepāniti ʻi he meʻa kotoa. His plan in marriage is for the husband and wife to humble themselves to each other. Ko ia ai, husepāniti. Therefore, husbands, Kātaki ʻo fanongo mai. Listen. ʻOfaʻi pē koe e uaifi. Love your wife. Fakaʻapaʻapa kiate ia. Respect her. Koeʻuhi mahalo pē ko e kiʻi ipu leta pe ko e ipu pelesitiki ʻoku faingofua vaivai ko ʻete fā pē ki ai ʻoku maumau. A cup that is easily broken. Koeʻuhi pē ko e ipu vaivai ʻa e ngaahi uaifi. Because women are a weaker vessel. Pea manatuʻi mo kaungāʻea fakataha ki he moʻui kia Kalaisi. You are both equal heirs to life in Christ. He talamai ʻe he folofola ka ʻikai, heʻikai ke tali e lotu. If not, if you don't humble, he won't answer your prayer. Te tau pāhia he lotu, ʻikai pē tali. We will be sick of praying, but yet God never answers. Ko e founga tali lotu ʻa e ʻOtua ki he fānau ʻoku fakaofo. That's the way God answers prayers to our kids. ʻOku ʻikai ko ʻene fakaʻamu pē ke fakaai ki hoʻo fiemaʻu. It is not only that he provides to your needs, Ka ʻoku ne fakaʻamu ke tohoakiʻi mai koe ke ne ongoʻi e tā hono mafu. but he wants to bring you closer to hear his heartbeat. Ko e ʻOtua lelei ia. He's a good God. Tatau ai pē pe ko hai koe. It doesn't matter who you are Pe ko fē feituʻu ʻokú ke ʻi ai. or wherever place you are. ʻOku ne fakaʻatā koe ke ke haʻu kiate ia. He has availed himself for you to come. Ka ʻoku ne kole atu pē kia koe. But he's asking of you this one thing. Ko ʻetau fakaʻosi he ʻaho ni. Kuo pau ke tukulolo koe, ke ke ʻilo koe ko e kelekele pē koe. We must humble ourselves to know that we are dust of the earth. Ko e malava e ʻātakai ʻoku makatuʻunga ia hoʻo haʻu ʻo lotu ki he ʻOtua. Your surroundings is what brings you closer to pray to God. He ʻoku ke ʻilo ko e tokotaha ia ʻoku ne malava e taʻemalava. Because we know he can do what we cannot. Pea ke fakatokangaʻi ko e tokotaha ia ke tāketi ki ai hoʻo kumi. And he's seeing someone his target to look for. ʻOua ʻe tāketi ki hoʻo fiemaʻu. Do not target your wants and needs. Tukuange hoʻo fiemaʻu ki he ʻātakai. Leave your needs and wants. He ʻoku talamai he kosipeli kimuʻa ke tau lotu kuo folau e toʻo kai maʻananga he Tamai. Amen. Ko ia fakamamaʻo hoʻo tokanga koe ki he ʻOtua. Therefore, keep your focus on God. Ke ʻalu pē taimi kuo ofi ange ke ke maʻu e meʻa ʻoku ke kumi ki ai. So that as time goes, you'll be closer to what you are prayed for. Ke ke fetaulaki pea mo e ʻOtua ko e Tamai. So that you can meet God, your Father. Ko e meʻa hoko, ʻoua toe tuku ha meʻa ke toe. Do not leave anything. Ko e Kolose, vahe hono ʻuluaki veesi 13. In Colossians it says, Fakamoʻui kitautolu ʻe he ʻOtua mei he mālohi fakapoʻuli, ko e liliu faka-Tonga ia. God has saved us Mei he mālohi fakapoʻuli. From the power of darkness. ʻO ne hiki kitautolu ki he puleʻanga hono ʻAlo ʻofaʻanga. And he has lifted us to his kingdom of ʻIloʻi koe kuo hiki e kiʻi kelekele pe ko e efu ko eni ia mei he tuʻasila motuʻa. So we have lifted this being of dust of earth. Tuʻasila motuʻa, fakapāhia, faingataʻaʻia, tangi kalanga, hohaʻa, lele takai holo, kumi ha tokoni, hala ʻikai ke tali lotu. In his old place where his prayers weren't answered. Ko eni kuo hiki ki he puleʻanga hono ʻAlo ʻofaʻanga. God has lifted them to this new place. Pea kapau ke hiki, And if you have been moved, ʻa e ʻOtua ko ho falalaʻanga. God becomes. Ko ia ko e tafoki ia mei he hala kovi. So therefore we are turning away from our, Mei he poto ʻoʻou mo au. From our own knowledge. Kae lava fanongo mai ʻOtua. So that God can hear us. ʻOfa atu. Tāpuekina kimoutolu. Love you all. God bless. Praise the Lord. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe fakamāʻopoʻopo fēfē. ʻOku ou tui ʻosi takitaha fakamāʻopoʻopo pē tokotaha kotoa. Kamataʻanga pē ʻo e folofola ko eni, ko e fakavaivai. ʻOku ou tui ko e meʻa ē ke tau kamata kotoa mei ai. Ko e sitepu fika ʻuluaki ia. He ko hono ʻuhinga he ka tonu e kamata, ʻe tonu e aʻu ki he fakaʻosi pea mo e ikuna. ʻOku ou tui te u fakaʻatā ʻa e momeniti ko eni, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fiemaʻu lotu. Kapau ʻoku ʻi ai ha tokotaha ʻoku laveʻi moʻoni he folofola, ʻoku ne fiemaʻu ke fai ha laka makehe, ha fakafoʻou, pe kapau te ʻi ai ha fakaliliu heʻene moʻui. Hangē ko e folofola naʻe vahevahe. Kapau ʻoku ke fiemaʻu pē koe ha lotu, ko hono ʻuhinga ko ha fiemaʻu fakafoʻituitui. Hulu fau e ʻofa ʻa e ʻOtua. Hulu fau e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko hono ʻuhinga pē ʻoku ne kei ʻofaʻi pē kitautolu he tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai. Ka ʻe makatuʻunga ʻiate kitautolu heʻetau fai e laka. Makatuʻunga ʻiate koe hoʻo fai e fili. It's up to you to make that decision if you want to change your life forever. If you want to be a blessing to your family or your communities, to your friends, this is the opportunity for you. You can make a change. ʻOku malava ke ke fai ha liliu kiate koe. Ko ʻetau fakamālō he ko hono ʻuhinga ko ʻene meesi, pea mo ʻene ʻaloʻofa, ka ʻoku hangē ko e fakamanatu mai. Ka ʻoku ʻi ai e taimi. ʻOku ʻi ai. He ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi e kamataʻanga ʻo ʻetau moʻui ki hono ngataʻanga. Pe ʻe vave mai pe tuai mai, ko e mateuteu ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ki he ngataʻanga ko ē. Ko e kau hiva. Ke nau tā mai ha hiva. The same again. again, and I won't be the same again. Never the same. Never the same again. Now I know I won't be the same again. From the moment I met Jesus, new life for me began. And I won't be the same again. Never the same again. Now I know I won't be the same again. From the moment I met Jesus, new life for me began. And I won't be the same again. Lolotonga pē ʻoku fai e lotu maʻa kinautolu ʻi muʻa ko eni. Ui pē homou fofonga ʻi mui. Hallelujah, hallelujah. Bless the name of the Lord. Hallelujah. ʻE Tamai Māfimafi, mau fakamālō, mau fakafetaʻi kiate koe. Ko hoʻo ʻofa. Mau ʻilo he ʻaho ni ʻEiki, ʻa e efu, pea mo e ʻumea. Naʻe toki fakafou ʻemau moʻui ʻi ho nima māfimafi. Pea mau toki hā mai ai ko e tangata. Hōmai e mānava moʻui ʻe he ʻAfiona ʻe Tamai. Taimi lahi ʻoku ʻikai ke mau houngaʻia he meʻa ʻoku ke fai kiate kimautolu. Mau kumi homau ngaahi hala, ʻalu e filioʻi homau loto ki he ngaahi meʻa kehekehe. Pea mou toki haʻu he ʻaho ko eni ʻo fakatokangaʻi ta ko e efu pē kimautolu. Mau fakamālō atu kiate koe. Ko hono ʻuhinga ko e fekau mai ho sevāniti ke haʻu pea mo e fekau ʻo e kamataʻanga ʻo e 2022. Ko hono ʻuhinga ke ne fakanofonofo kimautolu. Ke mau ʻilo e tuʻunga ʻoku totonu ke mau ʻi ai. ʻOku ʻikai ko ha kakai kimautolu ia ke mau faifai loto. ʻOku ʻikai ko ha kakai kimautolu ia ke mau filifili mo fai homau ngaahi fakakaukau ʻiate kimautolu. Ko e kakai kimautolu ia naʻe ʻofaʻi pea foaki mai mo e mānava moʻui ke mau moʻui ai. ʻEiki, ʻoku ke ʻafio mai ke nau tuʻu ʻi ho ʻao ʻi he houa ko eni, ʻi he tukulolo kakato, pea mo e loto fakaʻatā moʻoni kiate koe, ʻi he loto ko e fakavaivai moʻoni. ʻEiki, ko eni e tuʻunga, te mau toe foki pē ke mau fakavaivaiʻi kimautolu, ke mau ʻi he kelekele pē, he ko e tuʻunga pē ia ʻe lava ke ngaohi kimautolu mei ai. ʻE ʻikai ke lava ke ngaohi kimautolu ʻi homau loto he taimi ni. Kuo pau ke mau foki kimautolu ki he efu. Ke lava ke fai homau fakafou. Tāpuekina mai e tokotaha kotoa pē ʻoku nau tuʻu ʻi he ʻōlita. Ko hono ʻuhinga ko ʻenau tali ʻa e folofola ʻi he efiafi ko eni, ʻe Tamai. Fakamoʻui kinautolu, fakaliliu kinautolu ʻi hoʻo founga pē, pea mo hoʻo fai tuʻutuʻuni, he ʻoku māʻoniʻoni pē ʻAfiona ʻiate koe pē ia. Pea fai pē hoʻo finangalo, kae ʻoua naʻa fai homau loto, ʻEiki. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia, ʻEiki. Tuku ke nau fononga. ʻOua naʻa toe tatau ʻemau haʻu pea mo ʻemau hū atu ʻi he matapā. He ko hono ʻuhinga kuo ke ʻofaʻi kimautolu he ʻaho ni. Kuo ke toe fakamanatu mai kiate kimautolu ʻa hoʻo ngāue maʻongoʻonga naʻa ke fai kiate kimautolu. Pea mau tali ia mo e loto fakafetaʻi. Fakamālō atu ʻEiki he meʻa hono kotoa pē, Tamai. Siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻEiki mau kau fakataha heni. Ho siasi. Mei he kau taki ʻo aʻu ki he valevale, ʻEiki, mau hapai atu kiate koe. Haʻele mai ʻo nofoʻia kimautolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kau pē ki he meʻa ki homou ngaahi nofoʻanga. Please, fakamālō. ʻOku ou kole pē ki he ʻasa, kātaki toʻotoʻo mai ʻetau kiʻi meʻa, tānaki meʻaʻofa. ʻOku ʻikai ke ngata pē hono tāpuakiʻi kitautolu ʻe he folofola ʻo e efiafi ko eni. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke tau toe tāpuakiʻi mo e pani ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ko e fekau kuo ʻoange ke haʻu mo ia ʻo tuku ʻi hotau ʻao. Ko ia. Tā mo e meʻa hiva ʻosi kapa tānaki. Tau meʻa ʻofa mālō ʻaupito. Papa, we are waiting for your rain to fall on down. We are waiting for fresh on down. Papa, we are waiting for your rain to fall on down. We are waiting for fresh on down. Let there be a door where there's no door. I wanna see a way where there's no way. Let there be a door where there's no door. I wanna see a way where there's no way. Papa, we are waiting. Papa, we are waiting for the rain to fall on down. We are waiting for the fresh on down. Papa, we are waiting. Papa, we are waiting for your rain to fall on down. We are waiting for fresh on us. Let there be a door, let there be a door where there's no door. I wanna see a way where there's no way. Let there be a door, let there be a door where there's no door. I wanna see a way where there's no way. We are waiting, we are waiting, waiting, waiting. We are waiting, waiting, waiting. We are waiting for fresh on us. We are waiting, we are waiting, waiting, waiting. We are waiting, waiting, waiting. We are waiting for fresh on us. Papa, we are waiting, Papa, we are waiting for the rain to fall on down. We are waiting for the fresh on us. Papa, we are waiting, Papa, we are waiting for your rain to fall on down. We are waiting for fresh on us. Let there be a door, let there be a door where there's no door. I wanna see a way where there's no way. Let there be a door where there's no door. I wanna see a way where there's no way. We are waiting, we are waiting, waiting, waiting. We are waiting, waiting, waiting. We are waiting for fresh on us. We are waiting, we are waiting, waiting, waiting. We are waiting, waiting, waiting. We are waiting for fresh on